Phantsi mani kule ntloko. Heyi, andiyazi ke ngoku into uba ndiyayithina le nto. Walo umyeni wam soza kwalondiba nale mali entloko. Ndiqhaqhe na thini na? Yho, ndike yona ile ntloko bethuna andiyaya ndicheke into nayo kunzima emhlabeni. Ndizokuvasela ndikubangena. Tshomi yam. Tshomi. Unjani? Ndiyaphila sihlobo, unjani? Ndiyaphila nam sihlobo sam. Yewethu, usalibele kuzula apha emizini kule corona. Ndithina tshomi yam ndikucingile namhlanje. Yewethu, ha-a, funa ndibhale inothi kaloku phaa phandle etshoyo. Andifuni bantu. Tshomi, ndibele naloo maski bakuthiwa makunxibe iimaski kule corona. Hayi bo, maski yantoni? Heyi, andinxibi naloo maski kaloku. Nina bantu ndithengela iimaski, ezo nto zenu zidurayo. Ziyadura ngoba kaloku ziyabiza. Hayi tshomi, kanti na usenothatha ilaphu nje uzithele bhiji apha empumlweni okanye apha emlonyeni. Ilaphu ka? Ilaphu. Ivumelekile na loo nto? Ivumelekile tshomi, mani watshintshatshintsha uwacone ke phaa. Oh, hayi nto yabantu. Inene, hayi ndiza kwe ndiyizame ke leyo. Noba ndikrazule nje kwanto ndithi Noba siskipa. Uzukundenzele nasihlobo Ndizakwenzela sihlobo sam. Undenzele ma. Ndizakwenza, Yho. kwenzela sihlobo sam. Ufike Bendihlala nalapha phantsi natshomi yam. Hayi khawuchophe wethu. Iwesi ke ufika nakule ndlu yam ke apha ndisesaklini. Kaloku sekusefu. Oh, hayi tshomi. Utata lapha uvuka nje. Ahambe. Le nto le corona andiyazi uba izawuhamba iphelele phi. Kutheni ungaphumameli ireyido? Ndizayimamela phi? Uyabona mos ana-TV, ana-radio kulo mzi. Utata lapha ndibangacela. Akho kwanto andinika yona kule ndlu. Yimpoxo qha into endiyifumanayo. Zitshipu zonke ezinto. Ungashiyi le ndoda nje uyishiye yodwa apha. Ndiyishiye ndiphi? Banintsi amadoda apha phandle tshomi. Yho, ingxaki ndiyakubona uyithatha lula hlobo le nto. Inene. Awuyazi into endiphila phantsi kwayo kulo mzi. Hayi tshomi yam, inoba ndithethiswa yile nto uba ndingazange ndiye. Awuyazi, impilo yasemtshatweni ingxaki. Hayi, ndiyakuvela sihlobo sam. Yho, umdala umfana wakho mtshomi. Uvela phi na? Ndiyathetha, uvela phi? Awulambanga ke ndikwenzela ukutya. Kunjalo ke. Inoba sefumana amantombazana kaloku ngoku. Umdala hlobo sam, soza kolusa. Yho, ndiza kolusa ntoni na? Awumdala. Utata wakhe inja nje. Yhe, usengxakini Imali kaloku sihlobo yile sam. kaloku ayigqibele etywaleni. Usengxakini. Mna andiphangeli ndihlela. Hayi, usengxakini sihlobo sam. Hayi, mshiye lo mntu, mshiye. Hayi, tshomi, hayi, yithenge ko. Izakunceda, izakunceda. Ndizayithenga naye enye indlela. Wena, wathi kuthiwa ebhedini yam apha. Ikhobe sihlobo bendisagqibezela ukutshayela apha. Hayi. Xa ndiphathele iglasi phaa. Iyawokutywala kwakhona. Ayikho enye into nje. Ndithi xa ndiphathele iglasi phaa. Ndithi saphi iglasi Okokuqala phaa. le-lockdown. Ndithe saphi iglasi phaa undibuza ubhanqa mani wena. Eyantoni? Andizuyenza loo nto leyo, andityi tywala, ndandifundiswa ngatywala uqala ekhaya. Nyana, khawusaphi iglasi phaa. Ulinge wena uphakame uthathe laa glasi phaa, ndakuvuthula ngalo mtshayeli. Hlala phaa phantsi. Nguwe indoda apha okanye ndim? Nguwe indoda, eyazi nje loo nto. Hey. Kaloku namanzelela. Ungasho uba ndatshata indoda nje. Uthe ungabusela komtywala, uselaa ndawo ukuyo. Yewena, ndithe saphi iglasi phaa. Uzithathele takamele ukudla, andizuyenza leyo. Andizozithathela laa glasi wena. Andizuyenza leyo. Ndithe sapha laa glasi. Andizuyenza leyo. Ndithe sapha laa glasi. Thambetha ntoni oledi ngoku? Yintoni ngokwena? Hawu mbethela ntoni? Yintoni ngokwena? Mbethela ntoni? Khawume ngapha, khawume ngapha, Mbethela ntoni? khawume ngapha wena kwathini? Mbethela ntoni oledi Tyhini. time? Hey, khathi ihambe. Xa ubufuna ntoni wena apha, gqwirha ndini? Ndanditheni ngalo mntu lo? Bum, wena ndikufuna ukufuna wena apha. Ndanditheni ngalo mntu lo? Zitshomi ezitheni ezi zam? Ndanditheni ngalo mntu lo? Hayi kwayithama ayikho mbethela yona. Khawumele ngapha wena, akhona uzayithetha nawe wena, akhona uzayithetha nawe wena. Ndanditheni ngalo mntu lona? Ndithe sapha iglasi phaa. Ungabenza mntini tata because andikwazi umgxotha umntu apha endlini. Ndandithe andimfuni laa mntu lowana, ndimhleli nje ungazenzi into obofuna uyazenza apha endlini kungenxa yakhe ne. Khona sekutheni uzotshomana nabantu abangatshatanga. Kamele okuhle ngoba awusandifuni kule nto ungazi ukuthi mandithathe impahla ndigoduke nje. Ungazithatha nangoku unxibe nebhlukhwe mos, ungazithatha unxibe nebhlukhwe, usengomfazi, andikuboni ubufazi bakho mna ngoku. Unxibe nebhlukhwe, wakwambona umfazi unxibe ibhlukhwe. Umoshwa ngabo bangatshatanga beza apha bazomosha wena apha. Nguye lo uthe nxibe ibhlukhwe. Andifuni ebe ndibe ndisokolisa. Saphi iglasi phaa wena? Kumele kuhle into ehlala phantsi awuzuzana glasi yam. Ngoba kaloku ndizawuthatha le nto kandokubethe mna kuqala. Okay. Ngeke kodini. Oh, nase kufitshane. Bendisokolisana nabantu abangafuni kwenza. Sokubhekela bhekela. Ezitya funeka zihlanjiwe ezi zimdaka. Unezandla nawe tata. Hey. Hey. Emadoda. Fundini ndifuna ezitya zihlanjwe ezi ndinezandla. Unezandla. Indenzile ke le nto yale corona ngoba besihleli kakuhle apha kule ndlu. Ungekho mntu unaqhu ngoku uvule utywala buvulelwe mna. Buvulelwe mna takamele okutywala. Icorona ithi suhlamba izitya. Ithi suhlamba izitya icorona. Wena ithi corona hamba mbosela utywala xa kuvuliwe kuthiwa kuvulelwe wena utywala. Kaloku kaloku. Hayi anditshatanga apho uba ndandiyazile. Ndingazange Utywala bona beyongazude bungavulwa, uyayazi into yoba nomongameli uba singamadoda, indoda funeka isele, indoda kaloku le iphetheyo. Indoda kaba. Ngumfazi. Sowutshilo njalo unamfazi wena. Ngoku naye umfazi womtata owakho umfazi wokutywala uselayo. Jonga, okokuqala andizuva ngawa. Andizuva ngawa apha. Ukuba ucinga fanuba uzoba indoda, uyoba indoda phaa kwenu, not apha emzini wam. Zange nditshate ndoda, mna ndatshata umfazi. Into eyenzekayo eyi-one ke sisi, uba ufuna ukukhonya ube inkunzi, phum uhambe kokwenu. Phum uhambe kokwenu, not uba uzoba inkunzi, azikhonyi zombini emhlaneni obunye. Ndim owalobola wena, ndim owakwenza umfazi. Andilindelanga into yoba wena uzandixelela into yoba mandithini. Mna ndixelelwe ngento yoba mandithini kwam emzini wam. Hayi, hambe kanjalo. Okanye usikuthatha amavukuvuku akuphuma uphele endlini yam. Apakishe. Ngoba kaloku iinto zam zasizenza. Tyhini, hayi mani, andizuphanjanelwa nguwe mani. Zikhuphe. Tyhini. Ndigoduke. Ngase namane ndigezela xa ndizobe ndiphikisana nawe apha ngoku. Rha, koko phuma uhambe. Thatha amavukuvuku wakho apha. Khawulezisa. Uzohlale ndedwa apha. Nazo lezi zakho zokunuka. Ubuya funa umlandela? Uyomlandela mfana. Ngcono ndihlale ndedwa apha endlini mani, kuba nawe awunanto yokwenza. Uhleli nje ufake izinto. Ndiyazi le nto uhleli into ehlale efake ifowuni, ufake yazi uba zintoni nento mani. Tata fanyana, ushiya apha loo fasikoti eyakwakhe. Ndiyomzi wakhe uyamlungisa loo makoti akamfunayo ngelo xesha. Uyamkhumbula ngenye imini. Kurayithi kunjalo. Hayi. Suka. Tyhini madoda. Wakwayibona phi into enje? Hayi.